Исчи дӕ куы бафӕрсы, цы адӕмыхаттӕй дӕ, зӕгъгӕ, уӕд дӕхи ирон фӕхоныс? Ӕмӕ кӕд дӕхи ирон хоныс, уӕд ма мын ӕй зӕгъ, ды та цы зоныс ирон литературӕйы классикӕ? Ирон ӕвзагыл цы чингуытӕ ис, уыдонӕй фӕстаг хатт цы бакастӕ? Ирон ӕвзагыл фыст чиныг искуы дӕ къухмӕ райстай? Ирон литературӕйы уацмыстӕ бакӕсгӕйӕ, зӕрдӕ цы тыхджын ӕнкъарӕнты уацары бахауы, уыдоныл дӕ хуыздӕр ӕрдхордимӕ искуы аныхас кодтай? Нырыккон ӕнӕмидис, цыбыр рӕстӕджы бӕрц цӕрӕн кӕмӕн ис, ахӕм уацмыстӕ бакастӕ ӕмӕ дӕхи цардимӕ ӕмдзугӕнӕн хоныс. Рӕдис, мӕ хӕлар. Фӕлӕ хъынцъым ма кӕн, мах дын байгом кӕндзыстӕм дуар ирон литературӕйы хуыздӕр уацмысты сусӕгдзинӕдтӕм ӕмӕ цымыдисаг дунемӕ. Мах, сфӕлдыстон къорд Прогреди ӕмӕ Мӕскуыйы ирон кӕрдзынфыцӕн Гӕлӕбу, дӕ размӕ хӕссӕм ног проект Чиныг.